Hai guys, welcome back to my channel. So di video kali ini aku bakal bikin Dragon Heels Squishy Pack. Sing ngomong. Dan di sini aku bikin sendiri. Packnya itu ada 9. Dan hukumannya kalau kalian nggak punya squishy itu bikin muka jelek di kamera. Oke, so ya langsung aja let's get started. So batik yang pertama itu squishy mukanya atau emotnya itu jahat, karena kan kayak di Dragon Heels itu kan bosnya itu jahat dan naganya itu kayak mukanya itu jahat itu. Dan untuk kita lihat ini apa ya, crazy monster. Ini homemade tapi kayak fail banget. Ini super fail. Ini emotnya, woi. Next, batik yang kedua itu squishy yang bentuknya kecil, karena anak yang di punggungnya apa ya, di badannya naga itu kan kecil. Sebenarnya aku mau potelannya jagung itu, tapi yang ada di bawah ini aku kayak males ngambil gitu, mau di bawah box gitu. Dan di sini aku ganti dengan tadang. Sebenarnya ini dulu mini emotik, mini Hello Kitty bar. Terus Hello Kitty-nya tuh udah nggak ada. Ini sekarang nggak tahu udah namanya. Ini juga sudah disesuaikan. Next, buat tag yang ketiga itu squishy yang warnanya merah, karena dragonnya itu merah dan kayak bara apinya itu merah. Dan untuk itu apa ya, buff pudding. Ini sebenarnya kayak semua itu warna merah, tapi ada kayak kuning-kuning dan ini sama tagnya. Next, batik yang keempat itu squishy yang dibenci, karena kan kayak bosnya tuh kan kayak kalah gitu kan, kayak benci. Ya pokoknya itu, karena ini yang buat bukan aku. Dan kita pada ini gak tahu kenapa aku bisa benci homemade squishy. Next, batik yang kelima itu squishy yang belinya harus betul berjuangan, karena kita kalau main Dragon Heels terus kayak menangin level, naik level itu kan betul berjuangan banget. Dan untuk itu pada atau kalau kayak bisa gitu kayak harus nabung berhari-hari, atau nabung dulu, atau nyari squishy-nya itu udah rare atau sudah dijadian tuh. Dan untuk kita aku ada ini karena ini harus nabung dulu. Next, buat tag yang 6 itu squishy yang aslinya bisa beku, karena kalau Frizzy itu bisa beku. Dan untuk itu ada ice cream, maksudku popsicle. Ini sama tagnya. Next, buat tag yang 7, pernah main Dragon Heels nggak? Pernah. Next, buat tag yang ke-8, kalau kalian punya game Dragon Heels, kamu level berapa? Level 7, karena susah banget menurut aku. So ya, next, buat tag yang ke-9 itu yang terakhir adalah squishy yang udah di tag, karena naga atau bosnya atau prajuritnya kalau udah diserang dulunya itu kayak rusak atau sakit. Ada sebenarnya nggak cuma Apa nih? tapi ketemu Nuduh gini. Manda. ini fact-nya. Antara kalau di sini di luar ini bau jahe, terus kalau di dalam ini itu baunya itu kebab. Oh ngono. So itu dulu video dari aku kali ini. Kalau kalian suka jangan lupa like, comment, share, dan subscribe. Bye. Ya, ini dia, ini ada aku. Sorry kalau nggak bagus.